Nos a kuminsá ku un proyekto masha bunita pa hende muhé, kaminda ku nos ta empoderá hende muhé pa siña wat betrèft músika. Sea ku bo ta siña kanta, diskubrí bo talento eigenlijk. Kaminda un hende muhé hopi biaha, nos ta kaba di traha, nos ta bai kas, nos ta sinta hasi trabounan di kas, pero tin biaha nos ta lubidá ariba nos mes. Krea e idea. Ki tipo di talento bo tin komo komo músiko? Ban siña kanta, ban siña toka kuarta, ban siña toka kitara. I esaki ta loke ku awe nos a kuminsá kuné, un proyekto masha bunita mes, kaminda ku mi tin ku gradisí Cultuurfonds ku a apoyá e e e proyekto akinanan. E ta un proyekto kaminda ku nos ta bai trata pa hasi el e kuater luna. Awor akinan nos ta kumsa ku e promé dos lunanan ku ta algu básiko. Hopi hende no sa ki talento nan tin. Por ehèmpel, hopi ta bisa, No, ami no por toka un kuarta. Pero sí bo por tok'el. Si bo haya un guia profeshonal, nos ta bai tin diferente maestronan den músika, manera bo ta mira awe meinta kon bunita e e komienso a kuminsá ku nos tin Kaba e e personanan ku ta bai duna e tipo di lèsnan kinan. Awe nos a haya hopi kos ku nos mes komo komo hende muhé no tabata sa kiko bo ta haya den músika. Nos ta bai kuminsá ku e básiko, nos ta bai kuminsá ku músika kanto, nos ta bai kuminsá ku kuarta, kitara, piano i siña komponé. I manera ku bo a mira e maestro Doodle awe a duna un splikashon amplio pasobra bo mester sa e kosnan promé ku bo sa músika, ki tipo di instrument tin, kua ta e blaasinstrument, kua ta tur numa ròp. Tin asina hopi kos pa bo siña promé ku bo bai kuminsá kanta, promé ku bo gara un kuarta, promé ku bo toka un kitara. Anto esei ta loke ku nos ta bai kuminsá, e básiko. Pero vooral pa empoderá e hende muhénan pa bin i disfrutá di e aktividat aki. E ta un proyekto pa nan, pa nos hende muhé, pa asina nos por sali un rato i hasi algu ku nos ta gusta. I kere mi, ora ku bo bini i ku bo sinta i bo skucha tur loke ku profeshonalnan den músika ta duna bo, bo ta bai haya un amor masha grandi me pa músika.